Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi ókkole din bodin foittó din ARSAttú fiça hádde yíanolla bóliyoré Moge ki goijjúm né, ki goijjúm, ki goijjúm, ki goijjúm, rasta tuaina fafán óiye hálot ehón. Hás gorí bái inol onorálla kissú hóbor loi aiccí Rohingya koumor adde, endilla Mog bagir óite, ARSAr óite, dhoilla bodhoilla. Buijjó niya? Faille bídiyoré guñça fúniba. Toi aziya tarík óilde 5 tarík, 1 mac, 2025. Buijjó niya? Eçé 2024 aijjó noiya noiya fúraiyé de hísafe 2025 toratori no neile galottú. Tahér bái enol, foóila cúrur hóbor ziyán asé, yían óilde, onorá hoói faróde hotá, Rohingya koumor bútore eén hudún nojuwanoré Allar mazé foida gorí diyé, alhamdulillah. Ze nojuwan ókkolor nam fúnile, ziín niki Mog bagi namor, yáto Mog koum ókkol asé de asé, iíne sisírai mute, buijjó niya, gáñthi mazé cánti aramor sáñte gúmzai no farer, ehón Arkanor mazé, especially Mongdu Busidongot. Yar baade aramor sáñte rastattú aáza gorí no farer, Hindi mazé hoitó sailé jina haram kor diya, en hoódde, jina haram gorí felaiyé, Mog bagi ókkolor. Toi ar onorá hoói faróde hotá, solodde mac ibár cúru, goto mac ódde bicí fiça ókkol háiye de háiye, solodde January mac ibár mazé aijjó aziya 5 tarík óiye diya. E 5 din iínor bútoroddúa becá becí zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkole fiça háiye. Bólke endilla goto hailiya 4 taríkor din Mongdur dóine endilla ekkán, Kiyopindu hoiyóre ekkán fara Mongdur mazé, Mog nam di hísafe óito fare, onorá kessú siníba, kessú no siníba. Raitor 8ttú dóradóri raitor 9:30 baze foijjonto goto hailiya maramari hoódde zana giyé. Ze maramari uwár mazé endilla rastar mazé óiye de íba duní mikkattú hámla dóro goríyoré soillé. Toi ziínor mazé niki 15 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol jahannamot giyé, aró 12 zon hañsé hañsé gáli óiye hoódde endilla yó zana giyé. Toi ziínor mazé alhamdulillah Allaye Rohingya koumor hókot tonzim zibá asé de asé, íbaré kamiyab goijjé hoódde endilla zana giyé. Toi íinor babote hoitó sailé aró lamba detail asé, barir mazé hoitó sailé endilla goto hailiya 4 taríkor din raitor 8ttú dóradóri 9:30 baze fán dóro gorí maramari soillé. Ziínor mazé niki 15 zon hañsé hañsé jahannamot giyé goi Mog bagi, aró 12 zon hañsé hañsé gáli óiye. Ar becá becí endilla fidda háiyoré kutta kuñir duñre fán dá yé endilla zana giyé, buijjó niya. Toi incállah mumkin onorá detail or sáte video wagaira ossó zodi ítara neelai dedde hoilé zani faribá. Toi zeddúr faiyí onoráre zanai. Ziín niki hodún ARSAr torfóttu maramari ókkol gorédde asé, Mog bagi ókkoloré kuñir mare fán marer, lorai lorai ere giri giri. Íinor babote yar age, bas time mazé Moge fiça háde íin ARSAr torfóttu video zodi neelai no dedde hoilé, íinoré Moge ki hoó, hóde folana zaga civilian maijjé dere, endere, undere. Toi ya zehón ARSAr torfóttu, goto hailiya dó onorá social media mazé deikkó, 4 minitor uore Mog bagi ókkoloré kuñir mare fán maredde murar bútore, zongolor bútore, dhoilla bodhoilla zagar mazé. Te Mogor media ókkoloré estemal goríyoré Mog bagi ókkolor torfóttu ki gorér hoódde hoilé, toi, yar bútore hodún dhoilla bodhoilla hodún, misá hóbor ókkol neela de dahá zar Mogor bodda bodda media ókkol ziín niki asé. Buijjó niya, ziín dagabas media ókkol onorá hoi faro honín honín media. Íinoré estemal goríyoré Rohingya koumor nam háraf goríbolla bóliyoré, yar baade zibá niki Rohingya koumor hókor uggúa tonzim asé de asé, íbar nam háraf goríbolla bóliyoré, dhoilla bodhoilla mani ki no hoó, misá hóbor ókkol banai banaiyóre, especially ziín niki ARSAye maredde manúic ókkol, Mog bagi zalem ókkol asé, íinoré awam pablik ókkol hoi hoiyóre duniyar muúntu foiladde dahá zar. Toi yar baade yar age bout misá hóbor ókkol neelai de asé, íin no fariyóre abar goto hailiya ekkán ki goijjé hoódde hoilé, onorá hoi faro de hotá, goto macor mazé añárar Busidongor mazé endilla ekkán Samma farar mazé Mog bagi ókkol ekkán gáñthi banai de, yíanor mazé ARSAr torfóttu giri baade endilla Mog bagi ókkoloré hámla goríyoré kessúre jahannamot foóñsaiyóre, ar fañs zon hañsé hañsé zolozinta dóijje de, ziín niki Samma adde oinno oinno koum. Buijjó né, ítara nize baze video sáñte duniyar muúntu hoiyé de, ítara Mog bagir member de yían, ítararé ar hondilla hondilla goríyoré Mog bagiye gólai de yían. Buijjó né ziya? Toi íinoré ehón, mumikká aníyoré Mog bagi ókkole thana thani goittó sádde dahá zar. Toi bái, inol ehón Mogor bodda DMG media soite aró oinno oinno media mazé ki hoór hoódde hoilé, hóde ARSAr torfóttu hóde 500 hóde awam pablik ókkol hóde giraftar goijjé, dóri loi giyé goi. Ítarar hóde ehón, honó hóbor sóra giyé goi, ar ítarar hóde dóijje de goto macor mazé. Buijjó né ziya? Ze fasó hoóde awam pablik ókkol hoóde búsi dóngor, ze tará honó golti sóra, kessú sóra, buijjó né? Ítararé mani ARSA torfóttu dóri loi giyé goi hoódde eriya goto Dhisembor macór 5 tarikor din endilla búsi dóngor mazé endilla ekkán Samma farattu. Toi yar baade hoóde ítararé dóri loi zai baade hoóde aijjó foijjonto hoóde eri dóde hoóde. Toi ítarar femili membor ókkole hoóde aijjó ítarar babote honó hóbor no far. Buijjó né ziya? Toi éçe dóri loi giyé goi de ARSA torfóttu íinor mazé hoóde baf asé, hoóde sasa asé, hoóde endilla aró dhoilla boilla egana guccí ókkol eriya, buijjó né? Mani ki no hoó, ítarar babote endilla ocánti perecani gorér, toi ítara zinda asé néki mori giyói, ken ikká uikká dhoilla bodhoilla, ar ítararé hoóde eri dibolla buli óre hoór, buijjó niya? Toi yar baade aró aza faza dhoilla bodhoilla hodún in cúru goijjé. Ehón hotá edde ya asól hotá. Éçe ziín néki ARSA torfóttu fañszon dóri loi zai baade ítara video statement or mazé ítara hoiyé de ki, ítararé Mog bagi ókkole bola zuri, bola zuri óre dóri dóri óre Mog bagir mazé golaiyé, golai baade kessúre commander banaiyé, dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol diyé, ítara nize baze muge ekrar goijjé, bolke ítarar koumoré dó hoiyé de ki Mog bagir mazé no golibolla, golile tuáñrar hálot ó endilla óibo, añárar dhoilla óibo. Buijjó né, éçe buijjá tuijjá hodún galottú lowe sowe, gal loto fári tári giyé goi de onora deikko. Toi ítara mone hoilé Mog koum nok, oinno oinno koumoré yó Mog bagiye bola zuri loiyóre ítarar fathir mazé golaiyé Mog bagit, golai baade hátiyar diyé. Buijjó né, ítara zodi hátiyar asé den hoddún hoilé ARSA ók, ite ók, uite ók no saibó toi ítara. Mog bagir hókum motabe hámoká ARSA ók goi, ARSU ók goi, Islami Mahasab ók goi, ze ók goi, hámoká hámla goríbo ítara yó. Kiyólla Mog bagir hókum ada gora foredde. Buijjó né, ya Ruáingga koumor hókor tonzim ziba asé de asé, íbattu tuáñra Mog koum no, tuáñrare añára kessú no goijjúm, en hoiré eri diya foribó. Hám mari óre lesot foran raké hoóde hon hálot endilla noór. Yar baade arekkán hotá aiyér de. Ítara de sóiyi sóiyi Mog oinno koum óileyó, sóiyi Rekhain óileyó, Samma Mamma óileyó, ítara hákiki, mani Mog bagi de yían, yáni Mog bagir membor de yían, ítara nize baze ekrar goijjé. Aziya onora báfo, Ruáingga koumor fara ókkolottu hoduggún awam nojuwan báiyain ókkol, hoduggún mastor báiyain ókkol, ar hoduggún endilla dini elóm ókkol, mani alem ókkol, háfiz ókkol, buijjó né, bura buri ókkolore Mog bagi ókkole dóri dóri loi giyé goi de asé. Ítarar hon hálot, ítarar egana goiccí, ítarar femili membor ókkole sinta no goré, buijjó né, ítara de honó fati loiyóre bazar dó nái. Ítarare tuáñra loi giyé goi de sirif, ítara eggúa musolman de yíanolla buli ek lomborot. Dui lomboror mazé ítara mani ki no hoó, gaar mazé cókti asé, mani Mog bagi loi larái gorí faribó de yíanoré saiyóre Ruáinggar koumor boloré céc gorí felabollar ereda loiyóre loi giyé de. Buijjó né? Hodún maincóre ítara gaib gorí felaiyé, íinor hon insáf, ehóne hotá yían aiyér. Yáni soledde Januari macór 1 tarikor din dóra cúru goríyoré, tarfor din 2 tarikor din binna foijjonto. Buijjó niya? Endilla lamba uggúa maramari soillé, ze maramari uwar mazé 63 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyé, yar baade ar beca beci gáli óiye. Íinoré Mog bagi ókkolé hoói fari baade aró uggúa bodda dhái de feçáil. Bodda fisóttu dhái de feçáil de 2 tarikor din, íbaré yó ARSA torfóttu mari baade kessúre jahannamot foóñsai diyé ar kessú fit dahái diyé goi. Te asól hákikot óilde yían. Te ehón Mogor midiya ókkolé ki leikké hoódde hoilé, endilla, onoráre aññí kúçar nombor hoiyí diyé, Bangladec ade Bormar bordari elakar ziín niki hodún kúçar nombor hoiyém de asé, onoráre aññí bottú yá, endilla mani ki no hoó, 45 nombor adde 46 nomboror. Íinor dormiyanor mazé éçe hoóde ARSA re maribólla de feçáiye, baade éçe hoóde en en óiye, en óiye. Mani ítara Mogor midiyaye en no hoóde ki, Mog bagi ókkolé hozon ARSA re hámla gorí faijje, edún nuksan gorí faijje, íin no hoó. Hoóde 100% hoóde duni farittú hondilla óiye de hodún óiye de íin hoói no fari, lekin hoóde ARSA re sáf goittó giyé de bóli. Te ARSA re sáf goittó giyé gom óiye eri tuáñra nize sáf óiyore aiccó. Buijjó niya? Te yar baade arekkán hóbor báiyain ól, córom sóra hotá hondilla soó. Soledde Januari mac ibár 1 tarikor mazé 60 zonor uore uore Mog bagi ókkolóre ARSA ye jahannamot foóñsai diyé de already onorá hóborot fúinno, goto hailiya video mazé yó fúinno. Íinoré yá ehón Mogor midiya ókkolé ki gorér hoói faro né, drama goríbolla bóliyore, endilla Mongdur mazé bóle, soledde Januari macór 2 tarikor din. Buijjó niya? Mog bagi ókkol he ARSA-re hámla goijjé goi, ARSA-re sáf goríbolla bóli endilla murá bútore lukai roiyé dé. Bangladec ar de Bormar decór bordari elaka, endilla 45 lombor ar de 46 lombor kúñçar dormiyanor mazé. Buijjó niya, éçe doro goríyore hoóde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye, ARSA-re sáf goittó giyé dé bóli. Buijjó né ziya? Toi yar baade íinor mazé hoduggún nuksan óiye dé, endilla Mogor midiya ókkol aijjó hoói no fare dé hísafe, yekinor sáte hodún hoói no farer. Buijjó niya, ítara hoódde, mani ARSA ye ítarare hámla goijjé dé no, yáni ARSA murár bútore luwai roiyé, endilla ARSA-re Mog bagiye bóle hámla goittó giyé dé, mani sáf goittó giyé dé éçe, mani ki hoó, ARSA-re nuksan goijjé dé. ARSA-r torfóttu official nelai diyé no ni, onora ítara hoódde yián ó sóiyi golti dé no. Edin ekkán trakore hámla gorí baade, mani ARSA-r torfóttu video nelai dé, onora deikkó. Íin baade mani Mog bagi ókkole cót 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 hoyekbar mani ki hoó, endilla Mog bagi ókkolore defaçai dé asé ARSA-re maribólla bóli murá bútore. Éçe bec bák, bec tadadore jahannamot foóñsai di, ar kessúre mani ki hoó, endilla gali goríyore, garanti sára goríyore duñrai diyé dé asé. Ódode 1 tarík, 2 tarík ziín niki asé dé asé, iínoré yó endilla hoitó saádde Mogor midiya ókkole. Buijjó niya? Lekin ARSA-r torfóttu official already hoiyé dé asé, onora fúinno. No fúno dé hoddé óile onorare añí arekbar hoói. Yáto family mazé ziín niki beçain asé dé asé, beçainore mani hár uggúa family-r bútore nuksan no há dé, Mog bagiye zulum no goré dé en nái. Zane, male, izzote, ze honó kisimor. Toi ki óiye, rait tó de íba 24 gónta no, rait sirif 12 gónta. Rait furailé hámaka din aiyé. Buijjó niya? Te Allaye Rohingya koumoré yó alhamdulillah hedayot de, Rohingya koume yó suge deké de daházar. Aziya Rohingya koum ettehad ettefak óiyore Bangladecor refugee kemottu endilla aziya mumikká zaibolla bóliyore, ducmon loi mukabela goríbolla bóliyore toiyar ói giyé goi de daházar. Hás goríyore aziya en ekkán cántir Arkan, cántir zominore añára Rohingya koume mili zuli táke de endilla uggúa koumore aziya Mog bagi ókkole cúndor gorí Borma loi bíriyore aziya endilla goríyore zulum goijjé de Rohingya koumor hálot hondilla óiye só, aziya Rohingya koum zole zole ói giyé goi, foriyar dece dece ói giyé goi, hále hále ói giyé goi. Duniyar mazé en ekkán hál táibo né Rohingya koumor mora no bace de, no za de. Buijjó niya? Toi hámaka Allaye ekdin né ekdin sóra de duñre Rohingya koumore incállah azadir zibá binna asé de asé, azadir din daháibo. Rohingya koum zodi ettehad ettefak óiyore zodi gorí farodde hoilé sóore, buijjó niya, tura gorí maincóttu mehénnot gorá foredde hoilé deri laibo, endilla ariya. Te azadi de hár uggúa Rohingya koumottú lager, hár uggúa koumottú lagile, hár uggúa koumottú ódode zattú zattú azadi lager de asé, kucíc gorá foribó. Kucíc no goródde no hoddé hoilé, e beizzotor zindigi, zillotor zindigi, ziín niki guzaródde asé Bangladecót, Bormát, ikká uikká, e yíanor mazé táka foribó de zindigi bór. Buijjó né? Boga hawa uggúaye dóla rong lagaiyére boga zákor mazé tákodde hoilé, zedin zodde, edin zehón tuáñr hawar rong zagói, edin asóliyot ótfa, boga boga, hawa hawa. Buijjó né? Dud ka dud, pani ka pani hoó dua, endilla ói zaibói. Háir, acá gorí onora buzí faijjó, iín hontaráre hoiyí de, hawa de boga buzí faror. Boga zákor mazé zaiyóre zodi hawaye dóla rong bodoli tákodde hoilé yó hámaka din uggúa aiyé. Buijjó niya, asól hákikot neeli aiyé de tuñí honnúa de yían. Háir, Allah Rohingya koumore hedayot douk. Ettehad ettefak óibolla bóliyore kucíc goró, Rohingya koume hoódde onoráre. Assalamu alaikum. Te yar baade mani Mog bagi ókkole yá moza buzí farer. Honókkan militarir gáñṭire sairó gíri dóri baade 2, 4 din, 5 din, 6 din, 1 sáfta, 1 mac militari ókkolore neelto nodiyóre, ar uitará hái dé no faillé militari ókkole bola dóri, dóla bota dóri dóri selentar uá zibá asé dé asé, íba loiyóre, ar zibá niki bagór dóilla, bagór muúntu endilla izi bizi zongolor mazé duñri duñri larái gorá zibá asé dé asé, íba honnúa forok, iya hoói faror tuáñra. Te hás goríyoré bái enol, zalem Mog koum iíne bicí cúndor goríyoré nizamor mazé mozlum Rohingya koumoré becá bicí zulum ókkol goijjé. Itará eén zulum goijjé, ze zulumor zoriya Rohingya koumottú dec sóra, fara sóra, gór sóra, maiyafuaindóttu izzot sóra, Rohingya fucá ola, fucá furi sóra, buijjó né, azadit accíl endilla Rohingya azadi sóra, buijjó né, hondilla hondilla Rohingya koumoré tabah gorí felaiyé. Aziya hár uggúa femilir mazé, yar age militari ókkole zulum goijjé dé, íinor mazé dé bout kisimor zulum háilé yó, zeéñtte dóra niki Mog bagi ókkole Rohingya koumoré zahere bahere zulum goródde asé, Eén uggwá femili no táibo, hár ek femilir mazé endilla mani cótkara 33 percent Ruáingga koumor maiyafuaindóre burai goijjé Mog bagi ókkole. Cótkara 80 percent femili ókkolor bútore hámaka no fuare házai félaiyé, yáto mari félaiyé.